Гожӧмпом. Миян снимайтан котырлы бара на мойвиис петавлыны ылӧ туйӧ. Поездӧн, вертолётӧн да пыжӧн, дерт, мунны тайӧ районӧдз оз ков. Сэтчӧ важӧн нин пуктӧма бур асфальт туй. Ми мӧдам миян республикалӧн медся лунвыв муясӧ — Луздор районӧ. Луздор районыд визувтӧны кык ю — Луза да Летка. Ӧтикыс кывтӧ лунвывсянь войвылӧ, мӧдыс — дзик мӧдарӧ. Буретш тайӧ кык ю костас и пуксьӧмаӧсь Кызвын сикт-грездыс. Ми талун ветлам гӧсти сьӧрнысӧ, рочӧн кӧ, Чёрнышӧ. Тӧдмасям татчӧс йӧзкӧд, видзӧдлам, кыдзи олӧ вылӧ коми сикт. Кыдзи пӧрысь йӧзыс шулісны, волывны татчӧ куим вок. Иван, Кайтан, Василий. Наверно, ю кузя воисны, потому что же тані вӧлі ставыс вӧр. Вот, и вот найӧ стрӧитӧны куим керка тані. Вот тані, кӧні ми олам, вот, Ивановскӧй шусьӧ. Дальше чуть муныштам, сэні Кайтановскӧй, и дальше вӧлі Васильевскӧй деревня. Вот деревняясыс сійӧ вокъяс ним серти вӧлі шусисны. Водзын Мураш — Кирово, таті вӧлі главнӧй туй. Кык переправа. Чорнышад объячӧсьӧн переправитчыны, сэсся Ношуляд переправитчыны и вӧлі. Туй тані вӧлі. Даже водзын вӧлі лопатаӧн даже туяс чиститісны туй вылас уджалысьяс, женщинаяс лопатаӧн, сэсся вӧчисны самодельнӧй сэтшӧм утюгъяс, кыскалісны тракторӧн. Туйыд колис эндыс, но ӧнӧдз на позьӧ казявны сэкся кад йылысь сідз шусяна пасъяс. Туй бокын вӧліны ыджыд картупель муяс. И медым эрд вылысь лымсӧ эз нӧбӧд мунан туй вылӧ, зэв топыда, тшӧкыда пуктылісны туй бокӧ козъяс. Найӧ ӧнӧдз на сулалӧны вӧвлӧм вӧрса туй бокын. Тайӧ местаын ӧта-мӧдсяньыс дзик ӧти ылнаын меститчӧмаӧсь кодзув коткаръяс. Ставыс 68. Татьяна Андреевна Косолапова, биология велӧдысь, тшӧкыда волывлӧ татчӧ челядькӧд. Сы серти некодлы ӧнӧдз на абу тӧдса, мыйла буретш тадзи лӧсьӧдӧмаӧсь ассьыныс позъяс кодзув котъяс. Нӧшта татӧн пыр сюрӧны вотны бур лёльӧтӧм тшакъяс. Мыйла, та вылӧ вочакывсӧ оз жӧ тӧдны. А со мыйла тайӧ вӧрын быдмӧны чукля, мӧд ног шуны, вомичтӧм пуяс, велӧдысь тӧдӧ. Хвойные деревья растут верхушкой. И если верхушку в самом детстве нарушить, то дальше нормальный рост дерева прекратится, и будут какие-то уродства. Такие уродства чаще всего встречаются вот возле дороги, потому что там, понятно, и человек ходит, и какая-то техника ездит, и таким образом может повредить. А в лесу красивые стройные деревья, потому что их там никто не повреждает. Важ туй вунӧдісны, сӧмын корсюрӧ веськыда Ношульӧдз тюръялӧны сьӧрныссаяс. А со некымын во сайын челядь асланыс велӧдыськӧд вӧчисны-писькӧдісны сідз шусяна экологическӧй ордым. Заводитчӧ сійӧ сикт шӧрын, а помасьӧ 6 километра мысти. Вӧрын найӧ весалісны ва ключьяс. И ӧнӧдз пыр на бӧрся чередитӧны. Сиктын бур ваыс абу, колонкаясысь юны оз шогмы. Со и лэччӧны сиктсаяс татчӧ. Татшӧм чӧскыд горш веськӧдан торйыс пӧ сэсся матігӧгӧрын абу. Ну, вот это второй родник, который широко используется местными жителями для нужд, для питья, для забора питьевой воды. Этот родник, у него есть вот тоже свой хранитель и инициатор, можно так сказать, открытия этого родника Сердитов Анатолий Трофимович. И вот всё, что вы здесь видите, это всё сделано его руками, то есть он один облагораживает этот родник и делает возможным и удобным пользоваться водой. Бӧръя кадас берегыс таті пондіс киссьыны, и Анатолий Трофимович сӧмын ас вынӧн керъяс отсӧгӧн заводитіс ёнмӧдны гурансӧ. Видзӧдан да шемӧсман, кутшӧм удж вӧчӧма мужичӧй. Ми мунам водзӧ, кӧсйысим пыравлыны сиктын медся олӧма ань дорӧ. Варвара Ивановна Костылева уна во ворсіс чипсанъяс вылын. Уналы тӧдса, сьӧрнӧс ӧнӧдз на нималӧ татчӧс чипсанисткаясӧн. Чукӧрмывліс котыр колян нэмса 50-ӧд воясӧ, Но вӧлӧмкӧ, татчӧс аньяс да мужичӧйяс аслыспӧлӧс инструмент вылын ворслӧмаӧсь ёна важысянь нин. Видз вылӧ ветлӧдлӧны турнавны, миянӧс пыр гӧняйтісны, сійӧ тоже молодӧй девушка на вӧлі. И чипсасян лун воас пӧ, мыйкӧ созрейтас. Гум. Кыдзи сійӧ чипсан гумыс. Гумыс, да. И старушкаяс шуӧны, вайӧ чипсасян. Уже Илля лун ёна мыйкӧ интереснӧ встречайтісны. А ӧні эськӧ он нин чипсылӧй асьныд тані, гортаныд, шуам? А гортас сэсся менам ог чипсасьлы. И вӧчавнысӧ ӧні вот налӧн чипсанъясыс важмисны, ӧнія коллективыдлӧн. И вӧчалысьыс абу. Ветлӧмаӧсь корсьны, сійӧ гумсӧ мыйкӧ сетка устьӧ, и абу аддзӧмаӧсь. Тырӧма, ӧні видзьясыс тырӧмны, сійӧ гумсӧ оз аддзыны. Сідзкӧ, материалыс ӧні абу, да? Материалыс абу. А важнӧ сэсся тай век на пользуйтчӧны. Гумсӧ ваясны, кыдзи аддзасны, кутшӧм бабаяс, кытысь аддзасны, мый ваясны. Кыдз шуасны, поставляют материал. А ми вочасӧн вундалам, вӧчам. Сэсся дыр-ӧ олӧ тайӧ ӧти чипсаныс, шуам? Но пока оз жугал. Видзам, старайтчам видзны бурӧн, шаньӧн, кырӧпкаӧн видзам, мед сійӧ кос вӧлі, косінын, шоныдінын. Звукыс вачӧ кӧ, сійӧ вошӧ, звукыс абу. Но эм гумйыс, коді кыжик и стенкаясыс вӧсньыдджык, сійӧ звукыс кокньыдджык и пӧлялнытӧ, а кыжик кӧ, дак сійӧ унджык колӧ сэтчӧ, пӧлялнытӧ ёнджык, конечно, колӧ. Силаыс колӧ уна, да? Да, ёна. Дыр кӧ он пӧлясь, ёна юрыд дурмӧ. Здравствуйте. Здравствуйте. Важӧн виччысянныд миянӧс? Да, важӧн нин виччысям. О, шапкаястӧ лӧсьӧдӧмныд. Да, тіянлы готовиті вот. Ага, вермасны курччавны? Вермасны курччавны, да. Ми воим татчӧс Мазі видзысь дорӧ. Чорнышын уналӧн улейяс эмӧсь. Оз ӧд прӧста шуны, мый Луздорын медся чӧскыд ма артмӧ. Но миянкӧд паныдасьлыны кӧсйысис сӧмын ӧти морт, Галина Всеволодовна Ланг. Татчӧс медся нималана Мазі видзысь. Уна во нин сійӧ ма чукӧртӧ, ноксьӧ вӧдитӧ, чередитӧ зіль гагъяс бӧрся. Тайӧ прежде чем мазіяс дорас ми мунным, ми первой пестам дымарь шусьӧ. Вот, дымарь. Чиститам. Вот. А мыйлӧ сійӧ тшынсӧ, вот мыйлӧ, потому что сійӧ как будто шуӧны, сійӧ успокаивайтӧ мазіяссӧ. Найӧ зобикӧс пӧ босьтӧны ма, кыдзи миян мам пыр висьталіс. И найӧ сэсся этшаджык, озджык чушкыны. А ті сюмӧд сэтчӧ сӧмын мыйкӧ керан? Сначала сюмӧд чуть-чуть индам, сэсся вот татшӧм сідз пуяс кутам, сідз пуяс индалам. Но желательно бы пипу. Особенно кор налысь масӧ босьтан. Вот сэки найӧ ёна скӧрӧсь. Вон ӧні как раз тайӧ времясӧ найӧ ёна скӧрӧсь. Вот. Ну, давайте матӧдчыштам тогда. А вӧлі, что ёна чушкалӧны. Коді талун ме ветлі, куим рамка босьті, именно костюмӧд став чушкалісны, сьылі и быдлаӧ киясӧ, кокъясӧ. Матӧ мазіяс дорӧ ми эг пырӧй, веськыда кӧ шуны, повзим. Ассьыныс кӧзяйкасӧ кӧ чушкалӧны, мый нин миян йылысь шуны. Гожӧмнас налы ёна жар. И вот ме найӧс кыдзи тэ кӧ ог тупляв, тайӧ этшаджык лоис, ёна вот тадзи кругом налӧн тадзи турун, чтоб налы эз вӧв жар. Кор ёна жар, налы ёна сьӧкыд. Вот, даже рамкаясыс сылӧны. Воскыс прямо сылӧ прямо, вот сэтшӧм налы жар. Хитрӧйӧсь, умнӧйӧсь, кытысь запах кытыськӧ кыласны, матӧ ми вон керкаысь пырӧны. Да, тӧдӧны на ёна уна, вот, например, ӧтик мазі тӧдмалас, кытӧн маыс эм, сійӧ воӧ, налы шуӧ танец пчелы, воас, налы мыччӧдлас кытӧн, и найӧ ставӧн гурбой сэтчӧ лэбзьӧны. Ёна интересно, да, умнӧйӧсь, да. Ориентируйтчӧны вот найӧ по месту, по цвету ульев, висьталӧны, вот гижӧма вӧліс, даже цветсӧ различайтӧны, вот. Вот, но именно расположениеыс ёнджыкасӧ, магнитная линия, кыдзи расположен, кӧні ульӧйыс, сэтчӧ воӧны, то есть воӧны асланыс жӧ ульӧйӧ. Ме сдавайта Кирова воск, и вот ме татшӧм магазинсьыс вот татшӧм получита, вощина шусьӧ. А тайӧ мый вылӧ? Татшӧм. А вот тайӧ вӧсьынасӧ ми клеитам вот татшӧм рамочкаяс вылӧ, видите? Вот татшӧм рамочкаяс, как с какой стороны, вот. Вот. И найӧ татчӧ, найӧ тайӧ наращивайтӧны вот тадзи, лоас потолще рамкаыс. Вот тайӧ найӧ строитісны, и тайӧ вот крышечкаяснас найӧ пӧдлалісны. Вот, как будто так консервированный, ну, налӧн уже готов к зиме, тайӧ найӧ кӧсйӧны аслыныс индӧны, оз миянлы. Кольӧм тӧвнас трактор воӧма лым весавны. Абу казялӧма ли, мый шоперыс мазі керкаяс, да 300 рамка жугӧдӧма. А мазіяскӧд нинӧм абу лоӧма, ловйӧн кольӧмаӧсь. Кыдзи тайӧ лоис, Галина Всеволодовна ӧнӧдз на оз гӧгӧрво. Татшӧм рамкаяссӧ ме прежде всего коля мазіясыслы в первую очередь. Вот. Ме налы первой коля, вот тайӧ миян, мыйла ме татшӧмъяссӧ тіянлы мыччӧда, тайӧ миян ставыс кольӧма для, на зимовку для пчёл. Вот. А налы, а ме босьта уже излишкисӧ только. Сиктын йӧзыс унаӧн мазіяс моз жӧ олӧны, мырсьӧны, уджалӧны лун и вой. Торйӧн нин арланьыс, кор вӧрын тшак вотӧс воӧ. Со и чорнышсаяс асывсянь сёр рытӧдз вотчӧны. Майбыр кӧть ӧні сиктын пондісны вӧрса прӧмыс примитны ньӧбны. Оз ӧд быдӧнлы федеральнӧй трасса вылӧ вузасьны-петны артмы. Держи, на 250 деньги. Коля, лак. Как раз сюрин, мыйлакӧ. Держи. Лак. Давай. Так. На вид 250. Всё. А унаӧн сдайтінныд? Кык ведра. Ёна виччысьӧны, кор нин тэкӧн мед гӧрдӧдыштас или лӧзӧдыштас, кыдз шуӧны, или воыштас, чӧскыдджык лоас, и вот пышйӧны беднӧйяс вӧрын. Мед ёна аслыныс кышӧд вылӧ, сёян вылӧ. Вот, сійӧн и заптысьӧны, виччысям. Ладно, хоть мый вӧр-ваыс рожайтӧ, как шуӧны, и миянлы татшӧм мыйкӧсӧ, отсӧгсӧ. Асьныд од вотчӧй? Петала. Асывнас ёна ог вермы. Вӧрас ӧд мунан да шойччан. Сэні тэ кыдзи кӧсъян, или сералан, или сьылан, мый ещӧ кӧнкӧ бӧрдыштан. Но кор тэ сэсся аддзан ягъяссӧ, да ещӧ водлыштан кӧ сэтчӧ кок улад, прямо восьтӧ став висянтӧ, став лёксӧ, став омӧльсӧ, и вот лыбан тэ сэні, лыбан. Тэкӧн вотчан, вотчан, кӧні эм гырысьджык, чожа, чожа, чожа. Вот. Ёна кыскӧ. Коді любитӧ на вӧр-ва, сійӧ мед. И здоровьетӧ сійӧ ёнджыка сетӧ. Ещӧ тэ как будто кӧсъян дырджыка овны, ёнджыка пышъявны, ещӧ унджык вайны. Ті тайӧ ӧти лунӧн ставсӧ чукӧртінныд? Кык лунӧн. Эськӧ позьӧ уна чукӧртны, да вайнысӧ сыкӧд дело он вермы. Ылӧ колӧ ветлӧдлыны вӧрӧ? А, позьӧ ылӧ, позьӧ матын эм на. Сэсся вӧрас радейтан ветлӧдлыны? Ой, ёна радейта. Ме вӧрас шойчча, отдыхаю. Асывнас кыдз сетчан, уже в голове вӧр колӧ мунны. Мичака повозья, всё. Мӧдысь кӧ ветлан да, уже не годы, уже мӧдысь он вермы ветлыны. Дело кыскынысӧ он вермы вайнысӧ. Эськӧ позьӧ уна ӧктыны да. Чожа ӧктӧм эськӧ да, вайнысӧ дело. Сиктысь петігӧн нин казялім зэв аслыспӧлӧс тор. Град йӧрын пуяс вылын ӧшалӧны кулак ышта яблӧкъяс. Окота лоӧ пыравлыны, тӧдмавны, коді татшӧм урожайсӧ босьтӧ. Елизавета Гурьевна Овчинникова уна во нин вӧлӧмкӧ быдсяма лунвывса фрукты пуяс садитӧ, быдтӧ. Йӧрас и яблӧкыд, и виноградыд, и весиг облепиха быдмӧ. Сэтшӧм гырысьӧсь. А сэсся тӧвнас оз кынмыны тайӧс? Тӧвнас сійӧ ме лапкиӧн укрывайтышта чуть-чуть ствол гӧгӧрыс. И подкормита оз. Трёхлетка. Кыськӧ ньӧбанныд тайӧ, да? Да ме питомникъясысь выписывайта, мися, мукӧдсӧ семенаысь мыйкӧ тера так. Прививайта, коді сильнӧйджыкъяссӧ. Сэсся мый тайӧ вӧчанныд, компотъяс? Да, компот да кодлы сетала да сідзи. Юмалӧсь, да, яблокъясыс? Видла, мый нӧ, ради бога. Позьӧ ӧтикӧс нетшышта? Позьӧ, гӧрдӧдсӧ. А тайӧ ӧні кӧнкӧ мыйкӧ на, чӧскыд лоас сэсся, сёрнджык. Он вузалӧй? Ӧні ог на, мый, ӧні абу на, ӧні шома, но сійӧ кор шомаджык на неуна. Туманныс лоас да, мыйкӧ тера, иньясьлас, сэки ёна чӧскыд. Со татшӧмӧн ми и аддзим сьӧрныс сикт. Дерт, ӧти лунӧн волігӧн уна йӧзӧс эз артмы петкӧдлыны. Но та вылӧ видзӧдтӧг, оланінлӧн серпасыс воис сьӧлӧм вылӧ. Аски нин миянӧс бара виччысьӧ туй. Ми мунам водзӧ, орчча Ношульӧ. Аски нин тӧдмалам бара уна выльтор.